Patrzę tu cyganin. Jaka starostka, patrzę. Patrzę jak cyganin czerpie. Starostka, u Macieszowcy jaka dilin. No, patrz. Widzę. Patrzę, to nie da mi rezać. Nic, patrzę. No, widzicie, jaka u nas nóżna. To ta starostka. Ani asfalt nie zrobi, jak usoli. Asfalt zrobiła, a tu nic. Patrz. Patrz, ja ją przybliżył na drogę. Patrz, kamień. A asfalt nie zrobi. To jest ta starostka. Ani kanalizacji nie zrobi. No, tak u nas. Gdyby się dostała choroba starostkowi do Urbana.